batu twenda baya yenda ni bakulu ba frère Jean-Baptiste otu jitulomba se atobino mwabeo bikolkolu bijiku mwambi ujumujumva ni jibeji ujuma kwangata chikolkolu chinji nachi kulombola mujumo yomukesi wa kulombele Jean-Baptiste Nzambi kulombele mujumo wenda Nzambi ni twetu kutongonoka muchito pachiko kajijibe jikala yolomba Nzambi tukala ibonso mulu igilumwa ni tulomba sala mujima bwa imana koku kulu bwa chitanchechi nikane mkonso katutunu veshe twasa kujila ino bwa kushala tala lebijibimba. Alléluia. Nani mokonzi betele sona mbongo makasi. Nangaki ndenge balingi babondela pona ndeko na biso biso to ali kati na salle tous ala concentrer liboso na nkolo za moment moko ya malamu na ebiete tant to sala ki action na Kinshasa et maki selo mususu même kaka na bomo na Jean-Baptiste était même na bomo ina yo moko pene to zali awa Nzambe oyo apambola kana nzela lipamboli oyo na nzela libondeli oyo ezo ape sika na bomo ina yo botana zo manzembo na lingete monyo soza la concentrer ata nini yako kolobela Nzambe pona dédicace pe kobondela pona ndeko na biso Jean-Baptiste oya kopambola Nzambe pe ya kopambola amen Nzambe na lokotaka na lingitola na maloba oyo bien e ko pe ko sala pe pona bomo ina yo Zembo eza ko la pe dédicace to liko dédicacer pona ndeko na biso yo yebi yango pe oyembi na biso ilongo Angélité oyo kokani na paparanga Angélité Namonate Bela yokate oyo kokani na paparanga na yokate yawe yodo lokotaka na yo oyo bato bafingi oyo bato bacholi oyo bato lobide kati na oyo eloko ezali te oh Yesu nazalaki moto mama katina mokilo yoye nani yako pesa nga valere na miso ya bato Yesu elakoti ngai na bato la fule ayongengisi ngai yawe na miso ya bato papa yoza malamu papa yoza malamu Nzambi mwimpa tulibamanya ni kuimba kwa Davidi kumpala kwa Saula nima ya buko yakalipa tukamunda mwenda ndikusengelela nukuzambi bantu bose buva bande uzambi munda mwabula babose busima nima ya buko batuka munda mwabu bakijile Yesu mumukanagane musungidi kato anatubana banda bwa kubeta byuma to na situdina bibwalo bulele la kadi chintu chimwebela bwa dijeba denda misuka ya bantu bebe jomo na cheza ni choso manele kun wa bunda mwana ni mumunye ni mbutuko wa wazambi umutangila misambu yose ilimi batuka jija wa wazambi likala ni bukola ni mbena chota ni munda mwa ekelesia ni mpabula babosi busima jija wewe Nzambi dikala ni bukola tokulo kuje Nzambi bokusijila songa numa
mikaba yose muntu wasumba katangije butundu cyakuza banaje kalichikale chintu cha lubandu kumbola kwenda nasema misambu yose nasema bena lukuna nasema banganje batabangana babutu batanza chema twasakijira zambi musiri wajiyi musiri watungimba musiri wasonga luma tulona nenda kumbola kweba tuli tumwana manya bwimbi babutu bawa zambi bumweneka twasakijira zambi yeye to mutwaji kudi tutumusijila kumbola kweba tuli tukusangana na balubwa kakwana zambi mukwabo wa udushala chilobo wa udushala mukalenga kakwana wakamani chimundo matanza chanya kakwana muntu wakuchinyina kuchezela bwana atwaji sona makudi lusura kudi lukumala jijira Jean Baptiste imikaba yose jilibwa mutini ja mukalana musikire tu Yesu amen. Kakolela nangai oh Yesu we yokalo sambola ngai oh papa ye yokakolela nangai oh Yesu we yokalo sambola ngai oh papa yokakolela nangai oh Yesu we yokalo sambola ngai oh papa yokakolela nangai oh Yesu we mokili etondi makambo ebele yepowa batelaka ndima na ngai ye onga napengwa te mokili etondi makambo ebele yepowa batelaka ndima na ngai ye onga napengwa te Yesu Seyo Yesu makasi nanga seyo yaya elikia nanga seyo Yesu anatalela bobele seyo elikia nanga seyo Yesu makasi nanga seyo yaya elikia nanga seyo Yesu anatalela bobele seyo elikia nanga seyo Yesu makasi nanga seyo yaya elikia nanga seyo Yesu anatalela bobele seyo oh elikia nanga seyo Yesu makasi nanga seyo yaya elikia nanga seyo Yesu anatalela bobele seyo elikia nanga seyo Yesu makasi nanga seyo yaya elikia nanga seyo Yesu anatalela bobele seyo. Oh Yesu Kristo, gloire à toi. Ngani mko bujuma kale ja chimoni Yesu. Mwenjo abia jikama. Frère, tangitile Yesu Kristo. Yesu kijikumbana jetu. Yesu kijikwachisha jetu. Yesu kijandamuna jetu. Wamutangitile muntu anshajiba. Jikwa jituku muntu nya kudesevoir. Kaji Yesu Kristo katu desevoir nansha. Ha Yesu.